Shalom, horas ma banta ganupan. Bani nasiam orang tua nami, sonai homa bapa inang, hita ganupan, selamat hari Minggu ma hubanta ganupan. Sonai homa bani orang tua nami homa na mandihuti live streaming. Jadi hata nami, selamat hari Minggu ma hubanta ganupan, Tuhan memberkati. Jadi bani panorang on, ibere hanami panorang hubanta untuk saat teduh. Saat teduh selesai. Mingguta bani panorang on ai ma Minggu Septuagesima, topik banta bani minggu on ai ma Jahowa do pangarapan hubanta. Modelta ibadahta bani panorang on model D. Jadi ipukah hita ma ibadahta bani panorang on. Mandoding ma hita Haleluya 412 ayat 1 das bani ayat 3, marodor do na porsaya. Sanggah bani ayat 2 holi, ase riap jonjon hita. Dodingkon hita, marodor do na porsaya. Riap jonjon ma hita kuria, dodingkon hita ayat 2, talup janah pantun marhahaya. Dodingkon hita ayat 3, boruni pe adong lobei hurang. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Roh ma nasiam hu Bangku, nasiam na loja anjaha na boratan, ase Hupasonang nasiam. Jalo nasiam ma pasanganKu, anjaha marguru ma nasiam hu Bangku. Ai lamlam do Ahu, anjaha na toruh maruhur, ase dapotan hasonangan tonduy nasiam. Na pansing, na pansing, Tuhan parpuasa. Napansing, napansing. tarsulur. Puji-pujian ampa hasangapon ma isombahkon hanami hu Bamu. Halani pasompat Ham ope hanami boi roh hu lobei-Mu marhasadaon panorang on. Domma pala manaron Ham halani dousa pakon hajahatonnami. Mangelek ma hanami, sorapkon Ham ma Tondi-Mu hubannami, ase margogoh hanami pataridahkon idop ni uhur-Mu pakon pasautkon harosuh ni uhur-Mu. Jalo Ham ma hanami marhitei Anak-Mu Jesus Kristus, Tuhan sikofup hanami. Amen. Hundul ma kuria, mandoding ma hita. Dear layak ni Tuhan, domma itogu-togu hita mandalani saminggu bani panorang on, patut do hita martarima kasih bani Tuhan. Mandoding ma hita bani doding puji-pujian Haleluya nomor 404, ayat 1 das bani ayat 2, ganup ari do in. Dodingkon hita, ganup ari do in. Ganup ari do in, ronsi taun hu taun, sihol do hudodingkon goran-Mu. Ham Tuhan Naibata, sai hupuji do Ham, halani na ganup dalanmu. Ham arta na harga, potik hu jolom-In, humbani na hinan, Ham do tong Naibatangki. Bona ni na dear ronsi sadokahni, panondang dalihan, sai ganup na golap in. Dodingkon hita ayat 2, Hata-Mu do Tuhan, hupindahi nuan. Hata-Mu do Tuhan, hupindahi nuan, bahen sulu bai pardalananki. Pitah Ham hosah in na mangkotohi ijin, aha na huporluhon Tuhan. Ham arta na harga, potik hu jolom-In, humbani na hinan, Ham do tong Naibatangki. Bona ni na dear ronsi sadokahni, panondang dalihan, bai ganup na golap in. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada sagala na adong, sibotoh haganup anjaha Naibata parpintor. Iajari Ham do hanami ase manghamalaskon pasu-pasu na dob ipaondos Ham hubannami. Tapi gati do lang ihasonangkon hanami sibere-bere-Mu, janah iajamkon hanami do gogoh, pingkiran sonai ge uhurnami sandiri, laho mansuhuni sura-suranami. Jajat na hurang podas do pangaapnami martambah sinadongan, gabe ipindahi hanami parhitean na so tiba dalanni. Lang homa ipake hanami panorang na binere-Mu in ibagas tanggung jawab. Gati do lolei hanami laho mangindahi ganup dousa pakon hajahatonnami in. Hartuki Ham ma uhurnami, ase ulang inunut hanami be mangkorjahon dousa pakon ganup na jahat in. Topa Ham ma uhur na bayu marhitei Tondi-Mu, ase tongtong hanami manggoluh ibagas hapintoron-Mu. Ibagas Kristus Jesus Sipaluah in, sasap Ham ma dousanami anjaha jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Martuah ma halak na dob sinasap palanggaronni, na dob nirungkub dousani. Martuah ma halak anggo seng ihira Jahowa bani hajahaton. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Ibagas holong ni uhur Tuhan Naibata, domma isasap dousanta, Layak do hita martarima kasih bani Tuhan, janah mandoding ma hita bani doding Haleluya nomor 151, ayat 1 das bani ayat 3, dong do bah tubuh dear in. Dodingkon hita ayat 2, bah tubuh na mapansing in, in ma Jesusta in. Dodingkon hita ayat 3, ai daroh ni Tuhanta in, in do bah tubuh in. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Kolosse bindu 1 ayat 24 sampai 29. Malas do uhurhu nuan ibagas sitaronon mangkopkop nasiam, anjaha ibagas dagingku, hugoki na so jumpah ope bani tinaron ni Kristus, laho mangkopkop angkulani, in ma kuria in. Na dob gabe siparugas in do ahu, domu hubani jabatan, na pinadas ni Naibata bangku halani nasiam, laho padaskon hata ni Naibata. In ma rusia in, na ponop marabad-abad ampa marsundut-sundut, tapi sonari ipatalar do bani halak na mapansing ni in. Hubani sidea do pabotohkonon ni Naibata surung ni hamuliaon ni rusia on i tongah-tongah ni sipaju begu-begu, ai ma, Kristus ibagas nasiam, pangarapan in bani hasangapon. Ia do ibaritahon hanami, ipaingat anjaha iajari hanami do sagala jolma pasal hapentaron, laho pajongjongkon ganup jolma gokan dear ibagas Kristus. Halani in do, ase loja anjaha maruntol ahu, domma hubani hagogohon na ni marhorja gogoh ibagas ahu. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Songon topikta bani minggu on, Jahowa do pangarapan banta, Jahowa do homa hasomanta, janah Jahowa do haposanta. Martong mandoding ma hita Haleluya nomor 339, ayat 1 das bani ayat 2, Jahowa Jesus haposanku. Ham do pambalosanku. Aku Ham Rajaku, Ham do balosanku, jalo Ham ma au, gabe jabolonmu, sai sonang ma au, ai tangkas ma bangku, Ham tumang Rajaku, janah balosanku. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na be hagabe, marhitei Tonduy Napansing, na manaron aparngin bani panorang ni Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toruh, manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Paima itangar hita persembahan pujian bani orang tuanta tumpuan lansia, habis ai holi tingting, mandoding ma hita Haleluya nomor 102, ayat 1 das bani ayat 2, Ham tongtong ihutkononku. Dodingkon hita, Ham tongtong ihutkononku. Ham tongtong ihutkononku, Jesus sipagoluhan, seng anjai tarikononku, Ham na paluahkon au humbani haganup dosaku, pakon humbani uhur in, na tongtong habiaranku ibahen pardosaon in. Dodingkon hita ayat 2. Ai ija ma jumpah au sada Tuhan songon Ham, na marogu-rogu au, bahen hasonangan songon Ham, na manaron hamatean, na pangkopkop Tonduy in, ase masuk au manean hubasi surungan in. Sonari ibere hanami panorang bani nasiam orang tua nami, tumpuan lansia. Roh do hanami Tuhan hu lobei-Mu, mandilo goran-Mu, mandoding mamuji goran-Mu. Nahum 1 ayat 7, pardear layak do Ham Tuhan bani goluh nami, benteng bani panorang hasosakan, anjaha itandai Ham do na marhaporusan hu Bamu. Halani ai, roh ma Ham Tuhan, manorangi uhur nami on, datanglah Tuhan, Maranata. Tarima kasih ma bani kesaksian pujian bani nasiam orang tua nami, inang pangguruan, bapa pangguruan. Sali nari tepuk tangan ma hita haganupan bani orang tuanta tene. Usia boleh lansia, tapi muji Tuhan yang utama. Ibere hanami panorang bani nasiam PMJ, na sihol padaskon tingting. Ya, salom ma banta haganupan Bapa Inang. Malas uhur hubani nasiam orang tua nami. Mangidah semangat nasiam ai, andohar ma manjalir hubannami na poso-poso on semangat nasiam ai tene, ase boi hanami patuduhkon generasi-generasi na jenges bani kurianta marhiteihon ni semangat na patuduhkon marhitei puji-pujian songon na ipadas nasiam bani ibadah sadari on. Bapa Inang hita ganupan, paima ibasa hanami tingting songon na biasa, hanami sihol manisei menyapa hita na hadir ijon, barangkali yang baru pertama kali hadir dan beribadah di Jemaat GKPS Depok, mohon untuk berdiri di tempat. Yang pertama kali beribadah di Jemaat GKPS Depok, kami mohon untuk berdiri di tempat. Ya, dong pe, jongjong lobei ham Inang. Tetap berdiri, ndak apa-apa. Masih ada yang lain? Masih ada? Oke, anggo lang adong, santabi Inang, patandahon ham ma lobei diri ni mugan. Ise do ham, boru aha do ham, na age? Ya, bisakah bahasa Simalungun? Ya, memperkenalkan diri aja, ndak apa-apa, ya. GKPS? Iya, Resort Medan Utara. Terus? Ya, dalam rangka aha hujon, apa sekedar berkunjung hu rumah ni niombah? Oh, anggo ni samping kiri ni ham in? Boru Sinaga. Oh. Ya, terima kasih sudah berkenan beribadah bersama-sama dengan Jemaat GKPS Depok. Ya, terima kasih Inang. Selamat mengikuti ibadah di Jemaat GKPS Depok. Silakan duduk kembali. Iya. Jadi na sungkun do lobei, boi atap lang marbahasa Simalungun, anggo lang boi baru na teruskon marbahasa Indonesia. Tene. Ya. Dear, tingting na masa pakon na sihol pamasaonta ibagas na saminggu on. Terima kasih hubani keluarga Sintua Yan Antoni Munte, Inang boru Damanik, dari sektor Pilipi, bani bunga altar na isumbangkon bani kuriata sadari on. Tonggohon hita anggota kuria na boritan ibagas minggu on, irawat i rumah sakit, janah adong piga-piga na domma mulak hun rumah sakit, ai ma na parlobei Nyonya Karman Purba, Inang Ruth, boru Tobing, dob ai na paduahon niombahta anak sekolah minggu na margoran Glory Girsang, niombah ni keluarga Parlin Girsang, boru Sipayung na hun sektor Kapernaum, dob ai Inang Rebecca boru Sitompul hun sektor Emmaus, sakit dan dirawat di Rumah Sakit Bakti Wudha sejak hari Jumat. Puji Tuhan, Nyonya Inang Karman, age sonai niombahta anak sekolah minggu, Glory, malas uhur domma mulak nuan dalam proses pemulihan i rumah. Andohar ma homa orang tuanta, orang tua nami, Inang Rebecca boru Sitompul, podas ma homa pulih ase boi mulak hu rumah tene. Songon na dob itingtingkon minggu na salpu, salosei ibadah on, toruskononta do ai ma partonggoan pangapohon. Pangapohonta sadari on ai ma hubani inang na tinading ni Bapa Belsius Tahiman Manihuruk, Inang Maria. Jadi ase pasirsir hita panorangta mambere pangapohon marhiteihon ni partonggoan hubani keluarga na tinading ni Bapa Belsius Tahiman Manihuruk on. Calon guru sekolah minggu, sesuai dengan surat usulan pengurus seksi sekolah minggu pada Minggu 12 Februari 2025, maka terhitung sejak hari ini, Minggu 16 Februari 2025, resmi menjadi calon, ya, calon guru sekolah minggu di Jemaat GKPS Depok. Nama Tiara Sunarni Dear Purba, tempat tanggal lahir Salatiga 10 Januari 2007, tinggal ataupun beralamat di sektor Kapernaum. Kiranya Tuhan memberkati proses persiapan berjalan dengan baik. Undangan periodisasi pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok. Kepada seluruh anggota Majelis Jemaat GKPS Depok, Sintua, Syamas, ketua-ketua seksi kategorial lingkup jemaat, ketua-ketua seksi kategorial lingkup resort, pendeta diundang untuk hadir dan mengikuti pemilihan pimpinan Majelis Jemaat untuk masa pelayanan 2025-2030 yang akan dilaksanakan pada hari Minggu 23 Februari 2025, waktu setelah kebaktian berbahasa Simalungun, tempat Gereja GKPS Depok. Hari ini sadari on hasomanta na hun sektor Betsaida sedang melaksanahon ai ma bona tahun sektor. Na melayani ijai ai ma Bapa Sintua Sortaman Saragih. Andohar marhiteihon ni bona tahun on sekaligus homa kesehatan ni sektor on, pelayanan i sektor Betsaida boi mardalan jenges bani tahun 2025 on tene. Sermonta ari Selasa akan dilayani oleh Inang Pendeta Juniati Saragih. Na gabe moderatorta bani sermonta ari Selasa ai ma Bapa Sintua Victor Tudu Purba, ase hadir ma hita haganupan majelis na adong i kuria on na laho mandiputi parsermononta. Seluruh majelis dan jemaat GKPS Depok padaskon selamat hari ulang tahun ma hubani jemaat na marayahon ulang tahun ibagas minggu on, ulang tahun kelahiran, age sonai ulang tahun perkawinan. Na marayahon ulang tahun kelahiran ibagas minggu on, adong 10 halak, na marayahon ulang tahun perkawinan ibagas minggu on, adong dua halak. Secara khusus, na marayahon ulang tahun kelahiran bani sadari on, ai ma Prisitia Anastasia Purba, pakon Bapa Sintua Ian Irwan Antoni Saragih Munte. Salinari haganupan majelis pakon jemaat GKPS Depok padaskon selamat ma hubani nasiam na 10 halak, age sonai na dua keluarga na marulang tahun ibagas minggu on. Ibasa hanami partonggoanta ibagas minggu on ai ma ari Jumahat. Partonggoan ari Jumahat i sektor Betsaida na melayani ai ma Bapa Sintua Jamaihat Saragih, ibaen i gedung Sintua John A. Saragih. Dob ai i sektor Emaus na melayani ai ma Bapa Sintua Victor Tudu Purba, i rumah ni keluarga Bapa Sintua Charlie P. Sipayung, Inang boru Purba. Kemudian i sektor Jeriko, na melayani ai ma Bapa Sintua Falhe Satriandi Saragih, tempat ni boi idah nasiam bani grup sektor Jeriko. I sektor Kana, na melayani ai ma Bapa Sintua Jintono Saragih, i rumah ni keluarga Bapa Sintua Jendriaman Tondang, Inang boru Sipayung. I sektor Kapernaum, na melayani ai ma Inang Pendeta Mercy A. Saragih, na manggabe tuan rumah ai ma keluarga Sintua Frans B. Damanik, Inang boru Banurea, rencana ibaen i ruang gareja. I sektor Kolose, pelayan firman atau pe na melayani ai ma Bapa Sintua Danson Saragih, i rumah ni keluarga Bapa Rado Purba, Inang boru Siahaan. I sektor Pilipi, na melayani ai ma Bapa Sintua Ian Antoni Munte. Untuk ianan tempat partonggoan Pilipi, boi idah nasiam holi i grup sektor Pilipi. Untuk sektor Samaria, na melayani ai ma Bapa Sintua John Ridarma Saragih, i rumah ni keluarga Inang Rosdiana Sinaga. Seksi Inang, PA nasiam ari Selasa akan dilayani oleh Inang Pendeta Juniati, na martugas nasiam inang na hun sektor Emaus. Tingting seksi inang GKPS Resort Depok. Pengurus seksi inang GKPS Resort Depok mengundang pengurus Resort GKPS Depok, pembimbing inang resort, pembimbing inang jemaat, dan juga pengurus inang jemaat Depok untuk dapat mengikuti RPL seksi inang yang akan dilaksanakan pada hari Sabtu, 1 Maret 2025. Waktu jam 10 sampai dengan selesai, tempat Gereja GKPS Depok, agenda laporan pertanggungjawaban program kegiatan dan keuangan 2024, rencana program kegiatan dan rencana anggaran tahun 2025, periodisasi pengurus inang resort. Selanjutnya ai ma ramah tamah. Ibasa hanami pesertani ai ma pengurus resort, pengurus inang jemaat, sonai age pembimbing inang jemaat. Warta untuk seksi Bapa GKPS Resort Depok. Hal undangan rapat pengurus lengkap ataupun RPL seksi Bapa. Pengurus pembimbing seksi Bapa GKPS Depok, ya, tiba pimpinan majelis jemaat, sadalan bani rencana kerja seksi Bapa GKPS Resort Depok, janah berpedoman bani tata kerja seksi Bapa GKPS, pengurus seksi Bapa Resort Depok mangontang nasiam mandihuti RPL na sihol pamasaon bani ari Sabtu, tanggal 1 Maret 2025, panorang jam 10, ianan GKPS Depok, agendani laporan pertanggungjawaban tahun 2024, pemilihan pengurus periode 2025-2030, bani hasirsiron nasiam ihatahon hanami, tarima kasih, Tuhan mamasu-masu. Na maposo jemaat, songon na domma itingtingkon bani minggu na salpu, sadari on ai ma bona tahun seksi na maposo i kuria on, tempatni ai ma i rumah Lydia Girsang, panorangni jam 13 ataupun jam 1. Kemudian seksi na maposo GKPS Resort Depok, undangan rapat pengurus lengkap RPL seksi na maposo. Pengurus pembimbing seksi na maposo GKPS Depok tiba pimpinan majelis jemaat, sadalan bani rencana kerja seksi na maposo Resort Depok, janah berpedoman bani tata kerja seksi na maposo, pengurus seksi na maposo Resort Depok mangontang nasiam perihal RPL na sihol pamasaon bani Minggu 16 Februari 2025, jam 17 sampai dengan 19, Gedung Sekolah Minggu GKPS Depok. Parduiton ibagas minggu on, na parlobei ma ai humbani penerimaan. Penerimaan duit na masuk ibagas minggu on ai ma 35.356.424 rupiah. Terdiri dari persembahan ibadah ma ai 8.582.000, humbani banggal ni uhur ma ai 26.774.424. Pengeluaran ibagas minggu on bahatni 43.093.350 rupiah. Sonai ma tingting na masa pakon na sihol pamasaonta ibagas minggu on. Terima kasih, terpuji ma Tuhan. Salom ma banta haganupan. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, ipuji pakon isombah hanami goran-Mu. Tarima kasih ihatahon hanami hu Bamu Tuhan, boi hanami riap beribadah pakon manangar hata-Mu. Ai ma na laho ipadas inang Pendeta Mercy Tuhan. Bere Ham ma uhur pakon pikiran na torang, ase boi homa hanami mengerti mandalankon haganup aha na iparentahkon ni Ham Tuhan. Salosei ibadah Minggu, o Tuhan, iadongkon do penghiburan pangapohon bani keluarga Nyonya Belsius Manihuruk, Maria boru Sinaga. Apohi Ham ma keluarga, o Tuhan, khususna Inang Maria boru Sinaga, ase boi tongtong inang on ibagas na sehat. Boi hanami tong mamuji goran-Mu, Tuhan. Sonai homa ni Tuhan, martonggo hanami bani jemaat GKPS Depok, Tuhan, na ibagas na boritan, ai ma Nyonya Karman, Sekolah Minggu Glory Girsang, Inang Rebeka Sitompul, Tuhan, bere Ham ma hasehatan hubani sidea, Tuhan. Ase boi riap hanami beribadah pakon niombah nami on Sekolah Minggu, Tuhan, bani gereja GKPS Depok on, Tuhan. Sonai homa ni Tuhan, rencana-rencana gereja nami, o Tuhan, ataupun kegiatan-kegiatan Bapa, Inang, pemuda, Tuhan, marondos hu Bamu ma hanami haganup ai, Tuhan. Terlebih, Tuhan, rencana gereja nami GKPS Depok, o Tuhan, na laho periodisasi pemilihan PMJ, Tuhan, ase Ham ma na dohot ikut campur bani pemilihan PMJ, o Tuhan, ase mardalan ibagas na dear, Tuhan, ai ma na ilaksanahon minggu depan tanggal 23 Februari 2025, Tuhan. Sonai homa, Tuhan, martonggo hanami bani sektor Betsaida, Tuhan, ai ma sonari sidea na mandalankon bona taon kesehatan, Tuhan. Pasu-pasu Ham ma, Tuhan, haganup rencana sidea, Tuhan, ase mardalan ibagas na dear, Tuhan. Tuhan Jesus, tarpuji ma goran-Mu, Tuhan, ipadas hanami tonggo nami on ibagas goran ni Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Sihol ma itangar hita ambilan na ipadaskon ni Inang Pandita, mandoding ma hita Haleluya nomor 309, ayat 1 das bani ayat 2, Ahu sol dohor Bamu. Dodingkon hita, Ahu sol dohor Bamu. Dodingkon hita ayat 2. Martonggo ma hita. Tarpuji ma Ham Tuhan Naibata simada goluh nami, na patalupkon hanami marhasadaon pakon Ham bani ari sadari on. Tarpuji ma Ham Tuhan, na patalupkon hanami manjalo ruti hagoluhan in ma hata-Mu. Maidop ma uhur-Mu mangidah hanami on, Tonduy-Mu na pansing ma na mangajari, ase lambin hanami mangkaporsayai hata-Mu, anjaha mangkagoluhkon in bani ari-ari ni goluh nami, na ibere Ham hubennami. Parsahapkon Ham hanami Bapa, ai domma sirsir hanami laho manjalo Ham. Pake Ham ma juak-juak-Mu, na laho padaskon pasu-pasu-Mu hubani haganup kuria-Mu on. Ibagas Kristus marhitei Tonduy na pansing hanami mangindo hu Bamu. Amen. Syalom ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu hubanta sonai age hasoman nami na mandihuti ibadah on secara online. Bapa inang hita haganupan, ambilan banta sadari on ai ma tarsurat bani buku Jeremia bindu 17, mamungka humbani ayat 12 das hubani ayat 18. Ipangindo hanami ase riap hita mambasahon on. Ya, ase riap hita mambasahon. Sonon ma hata ni Naibata. Hotak hasangapon timbul humbani mungkahni, ai ma ianan na pansing bennami. Ham Jahowa, pangarapan ni Israel, sagala na manadingkon Ham maningon tarbadar do, na marbalik hun Bamu, i tanoh do tarsurat goranni, halani itadingkon sidea Jahowa, sumbul ni bahagoluhan. Pamalum Ham ma ahu ale Jahowa, ase malum botul ahu, paluah Ham ma ahu, ase maluah ahu tongon, ai Ham do puji-pujian bangku. Tonggor ma, sidea do mangkatahon bangku, ija do hata ni Jahowa, sai roh ma ai tongon. Tapi anggo ahu seng ongga husosak-sosak Ham, manuruh na masambor, atap huharosuhkon ari hamagouan ai. Ibotoh Ham do ai, aha na luar humbani pamanganku, talar do ai i lobei-Mu. Ulang ma Ham gabe songgot-songgot bangku, Ham do haporusan bangku bani ari hamagouan. Sai bador ma bahen Ham sidea na mangayak-ayak ahu, tapi ulang ma bador anggo ahu. Sai tarsonggot ma bahen Ham sidea, tapi ulang ma tarsonggot anggo ahu. Paroh Ham ma bani sidea ari hamagouan, lompit dua ma hasedaon ni sidea bahen Ham. Martuah ma halak na manangihon anjaha na mamparibagaskon hata ni Naibata. Amen. Dodingta, ai ma hata-Mu ale Tuhanku. Hata-Mu ale Tuhanku, hata sihadada, sai malomkon gayu uhurhu, Hita haganupan, tema ni ambilan bani sadari on, ai ma Jahowa do pangarapan banta. Anggo idingat hita bani 1 Korintus bindu 13, ijai ihatahon do bani terakhir ketika Paulus berbicara pasal adong do tolu hal yang kekal di dunia ini. Aha ma ai nini? Iman, pangarapan, pakon holong. Ya, haporsayaon, pangarapan, pakon holong. Aha do pangarapan on? Pangarapan ai ma kemampuan ase totap hita marhaporsayaon hubani Naibata, age pe situasi na ididah hita na terjadi bani goluhta on, daoh humbani aha na iarapkon hita. Jadi, pengharapan itu adalah kemampuan rohani dari orang yang percaya untuk menaruh pengharapan itu secara iman, bukan berdasarkan impian atau imajinasi, tapi berdasarkan apa yang Tuhan Allah bisa lakukan. Jadi halani ai, Bapa Inang, pangarapan ai, ai ma sikap haporsayaon, pangarapan banta, haporsayaonta hubani padan ni Naibata. Bani nats ni ambilanta sadari on, ipatidakkon do banta bani pergumulan ni Nabi Jeremia. Bani panorang ijia bangsa Jehuda, ai ma bangsa ni Naibata, na mangkatahon porsaya bani Naibata, tapi bani realita sehari-hari, domma lintun sidea, domma mandaoh sidea humbani Naibata. Haporsayaon na ihatahon sidea hubani Naibata, tetapi bani horja, bani kehidupan ni sidea sehari-hari, domma daoh anjaha bertentangan pakon harosuh ni Naibata. Ai do mambahen Jeremia pasingatkon sidea pasal konsekuensi dampak pemberontakan, dampak na lintun sidea humbani hajongjongan ni Naibata. Silakan slide-nya kalau boleh ditampilkan. Nini Jeremia, adong do dua golongan bani jolma. Na parlobei ai ma sidea na mangajamkon hadirionni sandiri. Anjaha na paduahon ai ma golongan jolma na marhaporsayaon bani Naibata. Dua golongan on berbeda nasib. Nah, on do nasib na sonaha? Nini igambarhon Nabi Jeremia bani ayat 5, paima natsta on, bani ayat 5, ayat 6, ijai ma nasib ni jolma na lang marpangarapan, na mandaoh anjaha lintun humbani harosuh ni Naibata, humbani hajongjongan ni Naibata. Basa hita lobei ayat 5 das hubani ayat 6. Silakan siapa yang mau membacakannya. Jeremia 17:5 das hubani ayat 6. Tarima kasih. Ai ma gambaran ni halak na lang marhatengeran, na lang mangkaporsayai, anjaha na manlembang humbani hata pakon harosuh ni Naibata. Golongan na paduahon, ai ma halak na marpangarapan, na porsaya, anjaha na mangkagoluhkon hata ni Naibata. Basa hita ayat 7 das hubani ayat 8. Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan, yang menaruh harapannya pada Tuhan. Ia akan seperti pohon yang ditanam di tepi air, yang melambatkan akar-akarnya ke tepi batang air, dan yang tidak mengalami datangnya panas terik, yang daunnya tetap hijau, yang tidak kuatir dalam tahun kering, dan tidak berhenti menghasilkan buah. Hita haganupan, mari evaluasi hita do, evaluasi hita lobei hadirionta. Secara pribadi, tanpa harus melihat kehidupan orang lain. Tuhan memanggil kita pada saat ini untuk melihat hidup kita. Ya. Apakah bani hajongjonganta sebagai halak na porsaya hita, domma nani goluhta on, ai ma goluh na marbuah? Indikatornya seperti itu. Apakah kehidupan kita, anggo idingat hita doding, salah sada doding, sanggah hita berada bani tahun baru atau ujung tahun masuk hu tahun bayu, ai ma ase mamboan buah na ramos. Aha do arti ni buah na ramos? Kalau dikatakan dalam bahasa Indonesia, yang tidak berhenti menghasilkan buah. Itu berarti ai ma kehidupanta sebagai halak na porsaya, kehidupan yang menjadi berkat, yang membawa berkat kepada setiap orang, kepada semesta, dan kepada siapa pun juga. Itulah indikator kehidupan orang yang percaya. Itulah tanda dari kehidupan orang yang mau melakukan firman Tuhan, yang hidupnya membawa damai sejahtera, yang hidupnya membawa sukacita, yang hidupnya berarete, kata seorang filsuf Yunani, yang bermakna, yang berguna. Jadi ketika mik ini, arete mik ini adalah ketika dia berfungsi. Itangar nasiam do soraku marhite mik on. Ketika mik ini tidak berfungsi, walaupun dia eksistensinya sebagai sebuah mik, tetapi lang adong pe gunani, lang adong be maknani, halani ia lang berfungsi. Ini sebuah kritikan keras untuk kita. Apakah saya bermakna sebagai suami? Apakah saya berguna sebagai istri? Apakah makna saya, kegunaan saya yang membawa berkat sebagai seorang anak? Apakah saya sungguh-sungguh, ya, menghormati, pasangapkon orang tua? Apakah saya membawa sukacita atau menjadi onak bagi orang tua? Apakah keberadaan dan kehadiran saya membawa sukacita? Nggak ada lu, nggak ada rame, katanya. Ada kan begitu kata na maposo? Nggak ada lu, nggak menyala. Tetapi dalam hal yang positif. Bapa inang hita haganupan. Ihatahon nongkan sebalikni bani goluh ni halak na lang marpangarapan bani Tuhan. Na mangandalhon, yang menarik di sini adalah yang mengandalkan hati. Bani idah kita, bani teksta on, bani ayat 9 sebelum teks kita ini. Ya, di situ dikatakan, bani bahasa Simalungun, silahkan basa nasiam lobei bani ayat 9 on. Iya. Dalam bahasa Indonesia dikatakan betapa liciknya hati, lebih licik daripada segala sesuatu, hatinya sudah membatu, siapakah yang dapat mengetahuinya? Yang menarik di sini adalah betapa liciknya, kata Ibrani licik di situ dipakai adalah kata penipu. Kata Ibraninya ini sama ketika dipakai dengan menyebut si Yakob, si Jakob ai, artini anggi ni si Esau, dikatakan penipu. Ya. Jadi licik, penipu, hati yang licik, hati yang penipu, ai ma uhur na mampu makorjahon barang aha pe, asal ma dapot sininta ni uhurni. Jadi hati yang tidak bernurani. Lang adong be gora ni uhurni. Hati yang membatu. Dan dikatakan, ise ma na mambotoh ai? Siapa yang bisa menyembuhkan itu, hati yang membatu? Anjaha on ma muasal ni haganup permasalahan na adong i hita jolma on. Ketika hati manusia itu membatu, maka dia akan bisa melakukan apa saja, menghalalkan segala cara. Anggo lang adong be gora ni uhur, nini banta halak Simalungun, ise pe lang na ianggap iparnalangni. Halani ai bapa inang hita haganupan, maningon ianggap hita do manrimang-rimangi hagoluhanta, manandai hauhuronta, manangar sora ni uhurta. Mambotoh adong ope gora ni uhurhu atap lang, ai ma agenda na penting banta marsada-sada. Karena itu mempunyai dampak yang sangat menghancurkan diri kita dan juga orang lain. Menghancurkan kehidupan kita sekarang dan juga berdampak kepada kehidupan yang dianugerahkan Tuhan dalam kekekalan itu kepada kita. Hita haganupan, Jeremia pasingatkon bangsa Jehuda ijia. Ihatahon bani ayat 12. Mari tolong slide-nya. Bani ayat 12 nongkan ihatahon, Jeremia pasingatkon anjaha mangkatahon pasal hotak hasangapon. Adong slide-nya. Ipasingatkon pasal pangarapan ni Jahowa ai ma Jahowa. Tetapi bani faktani, domma itadingkon sidea Jahowa. Domma lang ra be sidea sirsir mangkorjahon hata ni Naibata. Dalam versi King James dikatakan, "Takhta yang mulia dan tinggi sejak semula adalah tempat kudus." Jeremia ijon laho manggambarhon hajongjongan ni Naibata na adong rap pakon sidea marhite kehadiran rumah panumbahan Jerusalem secara fisik. Tapi ai pe lang be ihormati sidea. Anjaha secara partonduyon, ijon ipasingatkon si Jeremia bani bangsa ai pasal hajongjongan ni Naibata na rap pakon sidea. Tetapi ai pe lang ihormati sidea, marhite na manombah sidea bani naibata-naibata na legan, anjaha marhite na mengeksploitasi hadagingon ni sidea Lang be mabiar mangidah Naibata. Domma itadingkon sidea Naibata. Age pe sidea secara identitas sebagai bangsa ni Naibata, tapi lang be ianan manjalo hadameon. Bukan lagi tempat perlindungan, bukan lagi tempat yang aman, bukan lagi tempat yang kudus. Hajongjongan ni Naibata ibaen sidea. Hita haganupan, ini juga menjadi refleksi banta. Apakah kita sebagai orang Kristen, sudahkah sungguh-sungguh Tuhan itu menjadi tempat ke mana kita datang, hadir, meminta pertolongan, berteriak ketika kita mengalami berbagai kesakitan, kekecewaan, penderitaan dalam hidup ini? 500 tahun lebih yang lalu, 500 tahun lebih yang lalu, Martin Luther, ketika dia akan menulis katekismus kecilnya, dia mulai dengan kalimat, "Jangan ada padamu Allah lain." Ai ma awal tulisan Martin Luther, sanggah ia mempersiapkan buku Katekismus Kecil. Ini sangat mendasar bahwa ketika kita harus takut, mengasihi, dan percaya kepada Allah di atas segala sesuatu. Nini Martin Luther, maningon jelas do bam, maningon jelas do banta, apa pun yang menjadi sandaran dalam hati kita, apa pun yang menjadi pengharapan kita, biarlah itu sungguh-sungguh adalah Tuhan. Kenapa? Halani bahat tumang do pengharapan yang menjadi andalan dalam hidup orang-orang percaya pada saat ini. Yang lebih mengandalkan, memprioritaskan hal itu daripada Tuhan. Jabatan, pengetahuan, kekuasaan, keluarga, kehormatan, dan lain sebagainya. Carilah, periksalah hatimu, kata Martin Luther. Dan kamu akan menemukan apakah hatimu hanya bergantung kepada Tuhan atau tidak. Penting tumang do on, Bapa Inang, karena itu akan berdampak hubani hasangapon pakon hatuahon, kekuatan pakon ketabahan ketika kita menjalani kehidupan ini. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Yesus Kristus. Yang menarik di sini adalah ihatahon nongkan sonaha Jeremia sebagai orang yang marpangarapan bani Tuhan. Tetapi dalam kehidupannya sehari-hari, marsitaronon do ia. Judul tadi apa? Judul tonggo sanggah Jeremia. Aha nini bani tonggo, bani judul na parlobei tadi ai? Tarsosak. Ini dia. Seorang yang setia, seorang yang melakukan pekerjaannya dengan baik. Tetapi kalau kita lihat dari kehidupan Jeremia, bukan kehidupan yang gampang, bukan kehidupan yang mudah, tapi tarsosak do ia. Buei do halak na lang marosuh bani. Anjaha buei do musuhni na mangkasiholhon ase mate ia. Bahkan ihatahon hona buli do ia. Ija do hata ni Naibata ai? terjadi hukuman itu, kami tidak merasakannya. Apa yang mau kita pelajari dari sini adalah bahwa hagoluhan ni halak na porsaya, hagoluhan ni halak na marpangarapan bani Naibata, kehidupan orang Kristen maningon mampu do manggoluh ibagas ketaatan, ketertundukan hubani harosuh ni Naibata. Percaya pada janji Naibata. Ai do idah kita bani Jeremia ijon. Hidup orang Kristen, hidup orang yang percaya, hagoluhanmu pakon hagoluhanku, ai ma manggoluh hita i toruh ni hayu silang. Apa artinya ini? Itu berarti kehidupan kita seperti kesaksian Rasul Paulus, "Bukanlah aku lagi, hidupku bukanlah aku lagi." Tetapi kehidupan yang kita jalani sebagai orang percaya adalah kehidupan untuk melakukan, menaati apa yang Tuhan agendakan dalam hidup kita. Bukan berdasarkan sebagaimana adanya atau bagaimana dunia ini memandangnya, tapi berdasarkan apa keinginan Tuhan, kebenaran Tuhan ingin berlakukan dalam hidup kita. Halani ai, Bapa Inang hita haganupan, sebagai halak na porsaya, sebagai orang Kristen, mari kita jujur bahwa hidup kita banyak pergumulan. Karena dunia yang kita hidupi ini semakin rusak yang membawa keresahan. Kalau kita mendengar berita tentang pemerintah sekarang, PHK, dampak dari keputusan mereka PHK di sana sini. Semua harga-harga naik daun di pajak. Gas yang berapa minggu yang lalu sempat langka. Bahkan kita dengar berita yang sangat sedih, ada seorang inang lansia 60 lewat yang akhirnya meninggal dunia, mungkin karena dia membawa dua gas dan belum makan, antri begitu panjang. Ketika dia dapat dua gas itu, katanya dia duduk, mungkin lemas, dan akhirnya dia pergi. Ada begitu banyak referensi yang dekat dengan kita, bahkan menjadi pengalaman pribadi kita sebagai orang yang percaya. Orang yang mengatakan, "Jahowa do pangarapan bangku." Tetapi dalam kehidupan kita sangat mengecewakan. Tidak ada privilege di dunia ini. Tidak ada hal-hal yang jalan tol, jalan yang lebih mudah dan gampang bagi kita orang yang percaya. Tetapi satu sisi yang lain, sebagai orang yang percaya, Tuhan mengatakan, "Jangan kuatir, ulang homa biar." Naha do hita mangkagoluhkon pangarapanta ai bani konteks ni goluhta i dunia on. Itu sebuah pertanyaan. Pergumulan orang percaya. Bagaimana kita mengimplementasikan pengharapan kita, iman kita di tengah dunia yang sungsang ini? Bapak Inang hita haganupan, kita akan mengingat, dan saya membaca di sini tentang apa yang dikatakan oleh Paulus. Ketika dia bicara tentang pengharapan orang yang percaya, dia mengatakan harapan di dalam Alkitab, harapan apa yang disampaikan oleh Tuhan dalam Alkitab adalah harapan yang penuh dengan iman bahwa sesuatu itu pasti akan terjadi. Anjaha on do sumber pangarapan ni halak na porsaya ase marmalas ni uhur ia bani na mandalani sitaronon, bani na mandompakkon pergumulan, bani na manarokkon panahit. Halani aha? Halani malas ni uhur, pengharapan halak na porsaya lang bergantung bani keadaan hidup, keadaan ni angkulanta, keadaan ni ekonomita, tetapi bergantung hubani padan ni Naibata, bani hajongjongan ni Naibata, bani holong ni ate ni Naibata. Ai do ase nini apostel Paulus bani Roma 8 ayat 18. Dia mengatakan begini, kita tahu kehidupan Paulus, kehidupan yang penuh dengan penderitaan, ketidakadilan secara fisik dan psikis. Tetapi apa proklamasi dia dengan semua penderitaan yang dia alami, Bapak Inang? Roma 8 ayat 18 mengatakan sonon. Ai huhira sitaronon bani panorang sisonari, seng satimbang in marimbang hasangapon na sihol sipatalaron ope banta. Mengerikan sekali. Saya sampai merinding membaca ini. Inilah pengharapan orang percaya, bukan apa yang dia lihat, bukan apa yang terjadi sekarang, tetapi pengharapan orang percaya adalah bertumpu kepada Allah, kepada apa yang Tuhan bisa lakukan dan kerjakan. Penderitaan zaman sekarang ini tidak dapat dibandingkan dengan kemuliaan yang akan dinyatakan kepada kita. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta. Itulah juga yang membuat Jeremia itu tetap dia tekun. Age pe hona buli ia, age pe seolah-olah orang melecehkan dia, menganggap dia tidak ada. Tetapi pokut do ia patugahkon haganupan aha na sihol ipatugah Naibata hubani bangsa ai. Dan dia hidup dengan setia. Dia hidup dalam ketaatannya kepada Tuhan. Dan seluruh problema itu dia sampaikan kepada Tuhan. Kalau kita lihat di ayat terakhir itu 17 sampai 18. Jadi bagi orang yang percaya, hubamu pakon au, anggo sintong do hita halak na porsaya bani Naibata, detect, ya, cek. Kalau benar kita berpengharapan kepada Tuhan, harapan itulah yang memungkinkan kita untuk mampu melihat, melampaui rasa sakit, melampaui kekecewaan, melampaui penderitaan sekarang ini. Jadi lang na sonari on na mambahen kita terpasung untuk tidak berbuah, untuk tidak bersaksi, untuk tidak melayani, karena ada begitu banyak beban, unfinished business yang harus kita lakukan dan kerjakan. Ada begitu banyak hal yang belum dengan sesuai dengan apa yang kita inginkan. Ada begitu banyak hal doa yang belum terjadi. Tetapi orang yang berpengharapan kepada Tuhan mampu beyond, melampaui semua jeratan itu untuk terus berbuah, untuk terus bersaksi, untuk terus melayani, untuk terus menjadi berkat. Itulah indikator ketika sintong Jahowa do pangarapan banta. Harapan itu memungkinkan kita untuk marmalas ni uhur. Age pe lape beres ganup. Marmalas ni uhur age pe banyak tantangan, persoalan, pergumulan, kesusahan dalam hidup kita ini. Karena apa? Karena orang Kristen, kata Paulus di 1 Tesalonika 4 ayat 13, tidak berdukacita seperti orang-orang lain yang tidak mempunyai pengharapan. Jadi, pengharapan ini adalah dinamit kuasa yang luar biasa yang dianugerahkan Allah bagi orang percaya untuk terus berjalan, untuk tidak ngaruh, untuk tidak ngaruh terhadap hal-hal perubahan, hal-hal yang terjadi dalam hidup kita, karena pengharapan orang percaya adalah kepada Tuhan Allah yang mampu melakukan segala hal yang luar biasa. Naibata do na mambere banta halak na porsaya pangarapan pasal masa depan. Dan pangarapan ni halak na porsaya melampaui kehidupan ini, melampaui kematian. Pengharapan orang percaya ada di dalam Tuhan Allah yang telah menderita, yang telah mati, yang telah mengalahkan kematian itu dan berada di kekekalan. Bani Bibelta, Bapa Inang, lang adong be na gabe rahasia. Pada hari-hari terakhir, ada banyak bencana alam, bangsa bangkit melawan bangsa, holong lambin borgohni dan segala sesuatu sudah disampaikan hubani hita. Penghakiman Tuhan sudah dekat. Tetapi bagi orang yang marpangarapan bani Naibata, kepada orang yang percaya, itu semuanya tidak terpengaruh, nggak ngaruh. Seberapa buruk pe dunia on, orang Kristen sudah jelas, orang yang percaya, orang yang melakukan kehendak Tuhan, dia mempunyai kehidupan kekal yang menanti bersama dengan Tuhan. Itu harapan bagi orang yang percaya. Bapa Inang hita haganupan, ai do mambaen seorang Jeremia, anggo idah hita nongkan, isuhutkon do haganupan na masa bani hubani Tuhan Naibata. Karena dia percaya bahwa Tuhan itu melindungi dia. Dia percaya bahwa Tuhan itu mengetahui apa yang terbaik untuk dia. Dan kita lihat bagaimana Yesus Kristus adalah gembala yang baik. Kita tahu narasi apa yang disampaikan oleh Tuhan Yesus tentang sosok gembala. Dan untuk memperkuat harapan kita, ya, kita perlu melihat itu dalam perspektif apa yang dilakukan oleh Tuhan Yesus. Bahwa Dia telah menjaga kita. Dia mengasihi kita. Ia do Naibata na markuasa, na mambotoh, anjaha na mangkaholongi kita. Jadi harapan kita orang percaya adalah pada kebangkitan Kristus. Aku menaruh pengharapan kepada Allah sama seperti mereka juga, bahwa ada kebangkitan bagi semua orang mati, baik orang-orang yang benar maupun orang-orang yang tidak benar. Marhitehon ni ai, Jahowa do pangarapan banta, itulah yang menolong kita untuk sabar, untuk setia, untuk tetap menjadi pelaku Tuhan. Karena apa? Alkitab tidak menjanjikan kehidupan yang mudah bagi kita, orang yang percaya. Alkitab kita tidak menjanjikan kehidupan yang mudah, yang bebas dari rasa sakit, hidup yang tenang, tentram bagi orang yang berpengharapan kepada Tuhan. Yesus yang menderita memperingatkan kepada kita untuk memikul salib, menanggung penderitaan ini. Tetapi karena dengan demikianlah kita bergantung kepada Tuhan. Sama seperti apa yang dikatakan ketika Paulus mengatakan, "Tuhan, kalau boleh, ambillah duri dalam daging ini." Ya. "Kalau boleh, Tuhan, sembuhkan penyakitku. Kalau boleh, Tuhan, lancar semuanya." Ai ma, anggo boi. Sama seperti ketika Yesus tersungkur di Golgata, ya, di Getsemani, kalau boleh, lalukanlah cawan ini. Sama seperti ketika Paulus mengatakan, ambillah duri dalam daging. Ada begitu banyak duri dalam daging yang kita alami saat ini, yang menyakitkan, yang mengecewakan, bahkan mungkin membuat akar pahit dalam hati kita terhadap Tuhan dan sesama kita. Tapi sama seperti jawaban Tuhan kepada Paulus, itulah juga jawaban Tuhan kepada kita. Jadi nini ma hubangku, sungkup do idop ni uhurhu bam, ai ibagas hagalekon do gabe gok hagogohon. Ase dearan ma hupuji diringku halani hagalekon, ase sogop bangku hagogohon ni Kristus. Kehidupan yang jauh dari pikiran kita, dari matematika kita. Tapi itulah jawaban Tuhan untuk kita dalam setiap pergumulan yang kita alami. Sungkup do idop ni uhurhu bam. Naha do hita manjalo keputusan Tuhan ini dalam setiap pergumulan yang kita alami? Cukuplah kasih karuniaku bagimu. Sebab justru dalam kelemahanlah kuasaku menjadi sempurna. Tadi pagi, saya ulang lagi kembali kepada Bapak Sintua John A. Girsang. Beliau mengungkapkan tadi pagi-pagi kita bertemu masih berdua di atas. Tinggal seminggu lagi, Pendeta, saya menjadi sekretaris. Ya, karena minggu depan kita tahu akan ada pemilihan untuk pimpinan majelis jemaat kita di GKPS Depok. Jadi langsung spontan husungkun, songon aha pangahap ni ham, Boto? Ya, bersyukur. Luar biasa. Anggo hudingat kelemahanku, keterbatasanku, aku bisa menyelesaikan dengan baik semuanya secara paripurna dalam kehendak Tuhan minggu depan. Luar biasa. Justru dalam kelemahan kita, sungguh di sana kita merasakan idop ni uhur ni Naibata na sungkup, bukan kurang ya. Sungkup do idop ni uhurhu. Itulah yang disampaikan oleh Tuhan kepada kita. Dalam kelemahan, kuasaku menjadi sempurna. Dan kita saksikan itu dalam kehidupan Sekretaris Jemaat GKPS Depok. Beliau mengakui itu. Dan ini sebuah ambilan yang hidup bagi jemaat, bagi kita. Dan kita masing-masing punya referensi itu. Jahowa do pangarapan banta. Sonaha do hita ketika Dia mengatakan, cukuplah kasih karuniaku. Kalau kasih karunia Tuhan itu cukup kepada kita, itu lebih daripada apa pun. Dan itu akan memampukan kita untuk terus setia, untuk terus percaya, dan untuk terus tabah menjalani bagian kita dalam hidup ini sampai pada akhirnya ketika Dia memanggil kita. Jadi penderitaan, kesengsaraan bagi setiap orang yang marpangarapan bani Naibata adalah media mempersiapkan kita untuk menuju kekekalan. Bukan menjadi musuh Tuhan ketika ada penderitaan, kesusahan, kesulitan dalam hidup kita. Tidak. Jangan pernah ragukan kasih Tuhan kepada kita. Jangan pernah ragukan kecukupan cinta kasih Tuhan kepada kita. Di hadapan salib, kita bisa melihat cinta kasih Tuhan itu. Kita dapat mempercayakan hidup kita kepada pemeliharaan Tuhan. Kita dapat yakin percaya akan kasih setia Tuhan. Kita percaya tujuan Tuhan selalu tercapai melalui hidup kita. Age pe limited, ya. Ada banyak kelemahan kita, ada banyak hal yang mungkin mengecewakan kita, tetapi di tangan Tuhan, melalui kehendak Tuhan, tidak peduli betapa sulitnya, betapa terbatasnya kita, Betapa banyaknya pencobaan, penderitaan, problema dalam hidup kita. Ketika hidup kita serahkan di bawah ketaatan kehendak Tuhan, itu berarti kita hidup oleh iman. Kita berpengharapan kepada Tuhan bukan karena penglihatan, bukan karena kalkulasi pemikiran kita. Dan itulah yang menuntun kita untuk bergembira, untuk bersyukur, dan untuk sungguh-sungguh berpengharapan dan tidak khawatir menjalani hidup ini. Kiranya Tuhan kita menolong setiap kita untuk menjadikan kita mengecap dan merasakan makna ketika kita mengaku Jahowa do pangarapan bangku. Amin. Mari kita berdoa. Tarpuji ma Ham Tuhan Naibata Jahowa Bapa nami. Bani dear ni layak pakon idop ni uhurMu Tuhan, huben nami. Tongon Bapa, Ham do pangarapan bennami. Ibagas Ham do pangarapan na sintong, ibagas Ham do Tuhan, goluh nami mararti. Anjaha ipatalupkon Ham hanami, laho gabe pasu-pasu na pasautkon harosuhMu. Halani ai iondoskon hanami ma sonari goluh nami hubagas tanganMu, sonai age goluh ni keluarga nami. Istri, suami, niombah nami na dohor sonai age na dao humben nami. Orang tua sanina nami, pakon kuriaM. Ase gara ma tongon pangarapan nami Tuhan, pasal haganupan pambahenan pakon hataMu. Anjaha in ma na mambahen hanami mangkagoluhkon, mangkorjahon hataMu bani pargoluhan na idalani hanami. Tarpuji ma Ham Tuhan bani dear ni layakMu huben nami. Marmalas ni uhur do hanami Tuhan, bani haganupan pambahenanMu hubani kuriaMu GKPS Depok. Ipasu-pasu Ham do Tuhan bani periode on Tuhan, pardalanan ni haganupan program sonai age tugas pangidangion ni pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok periode 2020-2025. Iondoskon hanami pimpinan Majelis GKPS Depok, Bapa Sintua Indra Saragih, Bapa Sintua Joni Dharma Saragih, Bapa Sintua Joni Amran Girsang, Bapa Sintua Koima Purba. Tuhan, tarpuji ma Ham na mangkasomani, na mamasu-masu, na pasadahon hauhuron ni sidea. Tarpuji ma Ham na mamasu-masu keluarga ni sidea, istri sonai age niombah, na mendukung sidea sonai age haganup hanami kuriaMu. Tarima kasih bani tugas ni sidea. Ibagas idop pakon holong ni ateMu boi ipasaloseihon sidea secara paripurna bani tahun on. Porsaya do hanami Tuhan, pasu-pasuMu sungkup bani sidea, bani horja, bani pargoluhan sonai age sura-sura ni sidea pasal keluarga, pasal haganupan na madear na humbaMu. Nai do homa Tuhan, ase pasu-pasu Ham age proses pemilihan pimpinan Majelis Jemaat bani ari Minggu on. Ham ma na mamakei haganup juak-juakMu, Majelis JemaatMu na gabe parhitean Bamu laho mamilih, mandilo juak-juakMu, gabe pimpinan Majelis Jemaat bani periode 2025 hu 2030. Tuhan Naibata, idop ma uhurMu, tarpuji anjaha sangap ma goranMu. Marhitei hagoluhan kesaksian ni haganup kuriaMu GKPS Depok on. Tuhan Naibata Bapa, iondoskon hanami do age haganupan juak-juakMu, pimpinan Majelis Jemaat, sonai age Majelis Jemaat pakon guru sekolah minggu. Sonai age Tuhan, bani haganupan pangidangion hubani kuriaMu. ase ibagas holong na humbamu, iparmahani haganupan majelis jemaatmu sonai age guru sekolah minggu, haganupan pagori ni kuriamu, na maharga tumang do bamu Tuhan na domma itobus Ham. Secara khusus hanami martonggo Tuhan, bani kuriamu, ai ma inang pakon bapa lansia, orang tua nami pakon inang Naomi. Tarpuji ma Ham Tuhan na domma mamasu-masu sidea marhitei umur na ganjang, ase bere Ham ma habisukon bani sidea, torang ni uhur pakon pikiran, laho mardingat mamilangi pasu-pasu na humbamu, ase totap sidea mampu marmalas ni uhur marsaksi pasal Ham Tuhan, hubani na maposo. Tuhan Naibata, bere Ham gogoh hasehaton tonduy angkula bani sidea. Bere Ham malas ni uhur bani sidea, pake Ham sidea Tuhan, laho mangidangi Ham bani tonggo pakon aha pe na boi ibaen sidea. Iondoskon hanami age orang tua nami na ibagas parnaboritan. Iondoskon hanami hubamu inang Rebekka boru Sitompul, ompung Niko boru Saragih, inang Nyonya Sintua Besdin Silalahi boru Purba, inang Sintua John A. Saragih boru Purba, inang Sintua boru Haloho ompung Kesia. Sonai homa Nyonya Karman Purba, inang Ruth Amelia boru Tobing. Sonai age Tuhan niombah nami Glory Girsang na domma mulak hun rumah sakit. Bapa, sonai age hasoman nami na bagas tahap pemulihan pakon tahap hasusahon bani panorang on. Tuhan, pargogohi Ham ma sidea, paapkon Ham, dohor do Ham, anjaha ibere Ham gogoh na laho manaronkon panahit ni sidea, anjaha tanganmu na gok kuasa pamalumhon sidea. Iondoskon hanami, itonggohon hanami homa age orang tua, sonai age niombah sanina pakon haganup kuriamu, na ipake Ham mambere gogoh, na merawat sidea na boritan. Tuhan Naibata, pasu-pasu Ham, bere Ham kesabaran, hagogohon pakon hasadaon ni uhur. Tarpuji ma Ham Tuhan, malas uhur nami bani haganup hasoman nami na marulang tahun, sonai age na berulang tahun perkawinan. Ase bani tahun na bayu on sidea manjalo pasu-pasu, hasehaton, malas ni uhur na humbamu. Ase gabe tahun paridop ni uhuran, mamboan buah na ramos ma bani sidea pakon keluarga ni sidea bani tahun na bayu on. Tarpuji ma Ham Tuhan, iondoskon hanami do haganupan sura-sura pakon rencana ni horja nami hu bagas tanganmu. Pasu-pasu Ham Tuhan, horja ni tangan nami, hiteimu laho mambere na porlu bani goluh nami ari-ari. Iondoskon hanami age niombah nami dalam proses penyelesaian kuliah pakon studi ni sidea. Niombah nami yang ingin berumah tangga dalam rencana untuk menerima berkat pernikahan. Niombah nami yang menginginkan pekerjaan. Tuhan, anugerahkan hikmat Tuhan, sehingga setiap anak-anak yang Engkau anugerahkan ke tengah keluarga kami boleh mengasihi Tuhan dan bersyukur dan menyerahkan kehidupan mereka kepada tangan dan kehendak Tuhan. Kami sebagai orang tua memohon, anugerahkan hikmat-Mu kepada kami. Anugerahkan sukacita, ketabahan, kekuatan untuk boleh kami menjadi teladan. Kami sebagai orang tua, sebagai ompung, sebagai keluarga yang secara langsung tidak langsung mereka melihat bagaimana kehidupan kami, bagaimana kami memperlakukan iman kami, kehidupan kami sebagai orang yang percaya. Terpujilah Engkau, ya Tuhan. Kami juga berdoa untuk seluruh rencana jemaat Tuhan. Pesta bona tahun na maposo nanti sore, juga RPL na maposo, RPL seksi inang dan bapa. Dan juga Tuhan, Sinode Bolon yang akan berlangsung pada bulan 7 di Pematang Siantar. Biarlah Tuhan yang memberkati seluruh panitia dan memilih para hamba-hamba Tuhan yang Engkau panggil untuk melakukan pelayanan di GKPS ini. Terpujilah Engkau, Bapa. Juga kami membawa diri kami, saudara-saudara kami. Kami percaya tidak ada satu pun yang tersembunyi, Tuhan, keinginan kami, persoalan hidup kami. Biarlah Tuhan menguatkan dan meneguhkan kami. Terpujilah Engkau, inilah doa syukur kami. Di dalam Kristus kami memohon. Amin. Sonari das ma banta laho mambere galangan tarima kasihta hubani Tuhan, paima ai, tangar hita ma hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Jona 2 ayat 10. Tapi anggo ahu, marhasoman sora puji-pujian do ahu manggalang Bamu. Galaronku do na dob hubagahkon, bani Jahowa do haluahon. Sonari ondoskon hita ma galanganta hubani Tuhan Naibatanta. Mandoding ma hita lagu pujian Boras Tenger, Pasu-pasuMu, o Tuhan. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta on hubani Tuhan Naibatanta. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami pardear layak janah na unja hu bennami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah domma ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Marhitei diatei tupa Roh do Ahu Tuhan. Marhitei diatei tupa Roh do Ahu Tuhan. Mamboban buah ni horja na binereMu. Ham Tuhan Jesus Kristus Sipaluah hanami. Banggal ni in tongon pambahenanMu dompak hanami jolma pardosa. Domma roh Ham hu dunia on, laho padameihon anjaha padomuhon hanami pakon Bapa in, janah domma sirsir Ham marsitaronon halani pardosaonnami. Domma ibangkuhon Ham uhuman na patut sijaloonnami, gabe lang be jolma siuhumon hanami i lobei ni Bapa, tapi parrupei ma hanami bani haluahon ampa hagoluhan sisadokah ni dokahni. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani banggal ni pambahenanMu hu bennami. Halani ai mangindo ma hanami Bamu, ajari Ham ma hanami mangkargahon panarononMu in, marhitei na mangkagoluhkon harosuh ni uhurMu. Bere Ham ma gogoh, ase ulang galek hanami mandompakkon bage-bage ni hamaholon. Holong ma Ham Tuhan, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Kuria ni Tuhan, huan-huan ni Tuhan Jesus. Misir ma nasiam, janah hupabangkit do hanima, ase laho hanima marbuah, anjaha ase totap buahnima ai, ase ibere bannima sagala sipindoonnima humbani Bapa in marhitei goranku. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu, anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Salom hubanta haganupan, selamat hari Minggu, salam hita, sebelah kiri, sebelah kananta, padaskon salam atap selamat hari Minggu. Bani hita haganupan kuria, terima kasih, domma tarpuji ma Tuhan, domma mardalan jore banje ibadahta siang on, arap uhur nami tungkin nari habis marsalaman hita pakon siparugas i lobei, masuk hita use, anjanah laho mambere hata apoh-apoh hubani keluarga Nyonya Manihuruk boru Sinaga. Tanda kasihta domu hubani programta ai ma marhitei teken les i sektor masing-masing. Halani ai hubanta na lape padaskon tanda kasih ni marhitei sektor, ase ipadas hita ma tene hubani sektor masing-masing. Sonai ma, ase hu lobei ma nasiam siparugas, salami hita haganupan. Terima kasih.